Waduh, cakep banget ini. Kagak salah gue nih milih aplikasi. Insyaallah. Cepet banget lagi balasnya, balas lu dah kalau begitu dah. Cepet banget lagi nih cewek balasnya ya. Masya Allah. Idaman banget nih, idaman ini mah. Sekarang. Masya Allah. Emang kayak gini nih cewek-cewek nih cari nih sama orang-orang sekarang nih. Demen buat ini mah gua. Mantap, mantap. Masya Allah. Kagak sakit. Kagak sakit kalau orang lagi jatuh cinta mah. Rumah mencelen dah kalau begitu dah. Masya Allah, cewek gua mantap banget ini. Aduh. Let. Buat let, gua di depan ya. Masya Set, siding. Lah tumben-tumbenan lo. Iya. Masya Allah, cepet banget dia balas ini, gue bingung banget nih. Balas dulu dah. Gua ngerokok dulu biar santai ya. Iya, ngerokok dah. Nah. Mantap banget ini cewek. Idaman ini mah pokoknya. Idaman gue banget ini mah. Bus, dia balas lagi aja. Abis balas dirit, cepet banget ini gue demen nih. Bagi reka dong, rokok bagi. Tuh, rokok. Nah, gitu dong. Jangan lihat tuh ah. Banyak banget lagi nih rokok dibungkus ini. Kan main. SPA itu apinya di bawah. Iya, gue lupa ya. Lupa gua. Ini jatuh cinta emang kayak gini emang. Bukan main. Lupa, lupa gua. Halo. Mati males ya. Aduh, oh, ini cepet banget. Lah, jangan begitu. Iya. Aduh, ya. Bodoh amat dah, topi mah. Terbeli lagi. Lu dapet cewek dari mana emang? Dari Tintin. Apaan Tintin? Tintin. Lu bocah parahnya. Apaan sih? PA. Nama aplikasinya Tintin. Aplikasi baru gimana sih? Aplikasi lama ini. Pokoknya nih cewek cakep banget. Idaman banget nih gua. Idaman gua banget ini pokoknya. Satu hati dah begitu dah. Makanya. Ini mah parah, ini mah Parah. Oh ini mah. Si ceweknya udah mau OTW lagi, gua Sherlock lu dah kalau begitu. Udah udah nelpon jadi. Bener-bener. Gua angkat jangan ya. Udah angkat aja ding coba. Jangan. Gua angkat nih. Iya coba. Halo. Halo. Ini kan di sini ding. Oh, iya, Ini iya. kupingnya ampun ya. Ya udah mati lagi. Gua Sherlock aja kalau begitu. Ya sayang kamu OTW aja Masya Allah. Anterin gua yuk. Kemana sih lagi? Temuan. Yakin lu? Yakin yuk. Emang lu baru berapa bulan? Belum ada sebulan mah. Tapi nih cewek mau buat nemuin gua. Datang sini. Iya, temuan di depan gua mah. Biasa dah. Iya. Udah ya anterin gua yuk. Lah mau itu. Udah yuk, ceweknya udah mau OTW nih, buruan ayo. Dulu tapi gua ketinggalan lagi. Biar ganteng dikit. Gua penasaran ini. Oh, ayo Gimana ya? ini mah. Habis kerja ojek online. Habis kerja ojek online. Udah jam 12 nggak ada order. Ini beruntung mulu. Makan minyak asin. Minyak asin. Ini gimana sih ini? Ada order. Wih. Dapet nih. Lumayan. Deket lagi namanya Nur. Ah, lumayan nih lumayan. Tak. Dapat nih janda. Mau pulang ronda. Ah, susah banget lagi. Yan, ya. Buset. Buset. Ini orang apa berang-berang? Beuh. Bener apa kagak ini? Ini mau dipanggil sos apa sama abang? Ngangguk-ngangguk aja nih, Neng. Iya, kita jalan aja. Buset, Bang. Aja nih anak orang berang-berang. Ya, Bang. Ya, udah ngomong apa lagi? Udah sampai nih, Sos. Mau ditemenin kagak ini? Emang mau nungguin siapa ini? Ya, diem aja. Pulsanya habis apa gimana? Buset dah ya bocah nih bocah. Gua amis. Sialan banget lu. Buset, udah nyampe nih dia bilang ini. Udahlah buruan. Udah mau nyampe dia gimana ya? Ah, udah Ayo buruan nih gua. Hah? Lu mau nyampe, Uceng? Ayo ding, kayak Cibigi, gua penasaran. Buruan. Eh, cepetan aja. Eh, dah, coy. Kagak enak gua lama-lama. Ada orangnya ya? No, ding. No bener bukan? Oh iya, doh, bener kayaknya nanti doh. Lah buset, kayak angka 10. Lu jangan begitu. Lah, emang bener dong lu, ini habis Eh, dia udah rela-rela nyamperin gua, cewek. Mana ada zaman sekarang ini nyamperin cowok. Ya kan, udah kita jalan dulu aja dah. Coba dah kita lihat. Mantap badai ini, Pak. Is, ini lama bener sih. Manggut mulu lo dari tadi. Timbang pulsa dong beli apa itu pulsa. Ya, bocah-bocah. Ya. Buruan, gue mau berak ini. Ya. Cewek jadi lihat nih. Iya bener nih orangnya nih. Bismillah dah. Coba. Nuria. Andrea. Udah deh, bagus. Lu sih, ah. Ngapain order-order gua? Sakit gua. Aduh. Modal gua dibawa kabur lagi. Bareng bang sama gua. Jangan. Udah gua kamar. Jande muda, romannya gue tua, lak.